lapha sibamba ngenhliziyo ngenxa yesiphiwo ngithixo umdali. We gonna rise, we gonna rise. And wanna let them hate, treat ubed njengedomain. Lawa ngumboniso bhanyabhanya nothi iPharalam kanti apha estudio sihleli noLuphelo Zazini nongumdidiyeli imiboniso bhanyabhanya noyinzalelwane yaseGqeberha eMpuma Koloni. Kanti ke Luphelo masikubulise sikwamkele kwindaba zethu. Khawusixelele banzi into bana ngale miboniso bhanyabhanya yakho mibini iPharalam kunye noNomvula zintoni mhlambi obunqwenela ba abantu bazifunde kuyo? Mawule mandizibulisele kuwe sisiwami okokuqala. Iyona nto ndenzela uba mandiprodyuse iPharalam noNomvula. uNomvula is about ubizo nobugqwirha obenzekayo. Zizinto ke ezenziwa ngathi ngamampunge ezo ingathi exist ebantwini but ibe izinto ezikhona zobugqwirha nendaba yobizo. iPharalam yona ibonisa about icrime that eyangameleyo ephondweni laseMpuma Koloni. Nohlobo lokuthi abantu ba-interacta njani kuyo ekulweni icrime but zii-films ezovula amehlo kakhulu because bendihlala emabobosini so abanye abantu abayazi impilo yasemabobosini bayinjani and abantu abenza icrime kudelwa njani nabo, so la film ibonisa ezo zinto ezo. Yeyiphi Luphelo into yakwenza uba ube nomdla ekubeni ube ngumvelisi imiboniso bhanyabhanya? Ndikhule ndibukela ifilimu ebhayisikopu, ndibukela amaChina ethetha i-English engeyengayawo ngohlobo ledub, so yandenza ndaba motivated loo nto leyo uba ngenye imini nam nomdla wodlalisa ifilimu. Also our selling amaqanda enjoli ukhula kwam, so enziba ndithengisa amaqanda enjoli ndandibukela ubomi babantu be-acta live ngokwenza izinto ezirong ebantwini neziphelo zabo. Ndandijonge ingathi ndibukela ifilimu xa ndibukela ubomi babo. Ndasixelela nam ukuthi ngenye imini ndoba yi-filmmaker and I'll produce films for abantu bethu ezithetha ngathi ngestori zethu. Kwiphondo Luphelo ozinze kulo iphondo leMpuma Koloni ngaba mhlambi ikhona okanye yiphi mhlambi imicelimngeni onothi wena njengomdidiyeli wemiboniso bhanyabhanya ojongene nayo? For instance, uLuphelo Zazini akaqali ngoku. I'm one of the first people aba-producer ifilm cheap budget ngo-2007 and 2008 ngexesha loMadliphutha noMoruti Katsotsi. I was one of the first people to produce those films. Ifilm yami yayisithi ekoneni yayidistributhe all over but zange sifumane ncedo. Abantu babe-acta kuyo ngabantu abesenza icrime bebulala abantu but batshintshe bobantu abo through i-acting babazii-role models ze-youth but zange sifumane inkxaso ke which ngoku if bangaba besinofumana uncedo as uba sibona icrime yanda kangakanani na eMotherwell for instance kuyahayijekwa kakhulu. If abenokwazi sifumane inkxaso then lo mcelimngeni ndinawo uba sizotsho amaJoburg kuba kube kwenzeke izinto izophela yabo. Khawusixelele ngeYiyo Digital Store ingaba mhlambi izaba yintoni umsebenzi wayo, ezaba nophuhliso olungakanani mhlambi kwimiboniso bhanyabhanya ingakumbi kwiphondo leMpuma Koloni? uYiyo Digital Store is a website efana noba Netflix kanje. Ithengisa films izosinceda kakhulu because xa kwi-internet worldwide and uYiyo Digital Store available kwi-countries ezi-130 countries. And also if bangaba sinofumana i-financial imali yomakhetha iprojekthi zethu ingacreata ijobs ezinkulu kakhulu because ikhona neplatform pha i-affiliate marketing. Affiliate marketing is whereby uthengisa ii-products ezingasonge zakho but wenza marketing which every time uthengisa ikopi yefilimu ufumana i-25% kula price yala film. Uyakurejistarisha pha kuYiyo Digital Store then xa sorejistarisha pha kuYiyo Digital Store iyachazela uba uthengise ngaphi and wenze malini na. Xa reach threshold engu-1,000 rand then you can get paid imali yakho, so izocreate imisebenzi kakhulu and ne-actors azophelele kufumaneni isalary yazo pha ekutheni by ukuthi mabathi xa ii-followers zabo mos xa uyi-actor and abane-followings ezininzi yabo. Abanye abantu bathi bebukele mhlawumbi kulokishini bhayisikopu ifilimu baqomba ndingayifumana phi le film then ku-easy uyithenga pha kuyiyo then so that actors nazo zifumane la 25% through following yabo, so ayizophela laa nto yokuthi xa uyi-actor ugqibile ngalaa xesha bubhatalwa ngalaa xesha bushuta izoqhubekeka isalary yakho. Luphelo, enkosi kakhulu bhuti, masibulele ngexesha lakho. Enkosi.